Mzonzundu, I think by now mandizibulisele kuni, by now bekufanele uba noko asisothuswa nto kwaye asoyiki into ezayo ezozama ukusi-wipe off. That's what I can say. Singabantu abamnyama inintsi into esidlule kuyo, even the people before us. Akukho nto enokwenza isizwe sethu sichabalale kuphele tungathi. Uyazibuza uba ndithethiswa yintoni le nto. Ndithethiswa into bana kukho le ncoko ikhoyo ngoku ethetha nge-digital ID. Le ncoko ikhoyo ngoku iqalileyo ngoku sibonayo nakwamanye amazwe kuthiwa abantu abasafumana imisebenzi uba awuyenzanga le nto. Makhe sibuyele nemva mani bantu abasekhaya, khe sincokoleni ngento bana zingaphi izinto thina abantu bamnyama esizisurvivileyo apha empilweni. Omkhulu bethu bakhonkxwa, ogogo nomkhulu bethu bakhonkxwa, banyemba benziwe izinto. Kwabakho izifo kusukwe xa kwenziwe iyeza lakhona lize lizothestwa phaa kuthi kuhafulwe thina. Yonke into mani endingathi izisiwe izogqiba thina. Sisurvivile naku sisakwazi uba sikhona ngoku sisathetha, siyakwazi uba sibalise ngezinto. Isho ukuthini ke ohlobo ndithetha ngalo mna ngale nto yale ID? Ndifuna ukuthi makhe kweli xesha sikulo ngoku, kuba ngoku i-affecta wonke umntu. Abana bamhlophe bayaqangalaza, basezitratweni batoyitoya benza yonke into, akho nto bangayenziyo belwisa le nto. I think it's time that we pick our battles. Tina collectively, sibe positive, and those who have hands and ways to fight this, balwe, sizabancedisa nge-keyboard nentoni. Kodwa into endingayifuniyo sizwe sakuthi ukuthi siphinde sithi xa kuziswa into sibe siqhaqhazela, sibe sisoyika ubana sizobulawa, sizothini. Sibonakala isizwe sethu sabantu abamnyama sibonakele all over the world ukuthi angeke siphele, sisisiqalo kwaye sisisiphelo. Uba kungathiwa kupheliswa ilizwe kofuneka kuqale kuphele thina, and that is impossible. So masibambeni ngobulumko le nto izayo. Abakwazi ukulwa nge-keyboard balwe nge-keyboard, abakwazi ukulwa ngesandla balwe ngesandla, abakwazi ukulwa ngokuyongena endleleni bangene. Kodwa singakulinge siphinde siqhatheke ngobana sithi gabu. Sithi gabu bantwana basekhaya nge-energy zethu kwinto eza ekuthiwa izosidestroya, because siyazazi uba asisoze sidestroyeke. Bantwana basekhaya, that's the attitude that I have of what's coming. Ndikhe ndathi emalangeni aphelileyo kuwe ukuthi ufuneka ube ngumuntu ophila ngoku ungakoyiki ukufa. Ungakoyiki ukufa sekukujongile, because awuyazi into uyangayo phaa. Kudala sacindezela, kudala saba nezinto. Mayize ezayo sidile nayo, sisenyameni. Sikhona sithunyiwe. We said we want to be in this time. So kuzawugqibela okudaliweyo okusalayo. Akuzukwenzeka intando yomuntu. Noba bangaziqala i-system ezintsha bathini, xa kuthi collapse ezinye bathini, abanye baphelelwe ngamandla bathini, okusalayo ndiyaphinda ndithi sisisiqalo kwaye sisisiphelo. And isiphelo ke mntana sekhaya asikazufika ezimpilweni zethu. So zifundise nawe mntasekhaya, xa ubona into ezinjena kuthethwa ngazo, ungathi xa umamele ezi videos zithetha ngezinto ubuqhaqhazela, wena khawuphakamisa umoya
phakamisa umoya mntu wakuthi, phakamisa umoya. Noko kudala saphila ngokuqhaqhazela. I mean, for me, I'm at the age of 47 years. For ben soyika what's coming ahead of me. I've seen it all. Even now, and ndiyayazi apho ukhoyo kunintsi odlule kuko mntasekhaya. Right now, mna ngoku ndifuna i-soft life, ndikwi-ease era. So there's no need for me ndibe ndiqhaqhazeliswa zizinto ezizawukwazi ukudluleka. Kufuneka ukuthi xa uhleli kuthethwa ngezinto ukhe uhambe uyovisithela the higher self, uyibuze ukuthi how will you deal with this thing eyenzekayo. Uye kuphila ngokuqhaqhazela. Mandimshiye mzwako wethu ndiphinde ndithi konke bekusenzekela wena, kulungiselelwa wena. Everything has worked out for you. Love and light, family. Peace out, fam.